Berikut ini cara untuk menghapus WiFi di Realme ataupun melupakan. Kalau kalian sudah pernah connect, kalian bisa melupakan yang lagi connect ataupun riwayat WiFi-nya. Jadi untuk itu langsung saja berikut ini, kalian bisa masuk dengan buka kontrol panel, maksudnya ini kontrol senternya. Nah, kalian tekan lama di icon WiFi, kemudian pilih lainnya, atau di Color OS yang versi lama dia langsung masuk ke pengaturan seperti ini. Atau kalian bisa juga buka pengaturan, pilih WiFi di sini. Nah, kalian lihat di sini ada WiFi yang lagi tersambung. Kemudian kalau kalian ingin melihat jaringan yang pernah tersimpan di ikon 3 titik, pilih pengaturan lainnya. Nah, itu ada jaringan tersimpan. Kalau kalian ingin menghapus, kalian bisa tekan lama. Di bawahnya ada tombol hapus di sini. Kalian bisa pilih hapus. Nah, hapus satu jaringan. Jadi seperti itu. Kemudian kalau kalian ingin melupakan, itu cukup mudah. Kalian masuk saja ke jaringan WiFi. Nah, itu ada tombol lupakan. Kalian pilih lupakan, pilih hapus. Nanti kalau kalian ingin menyambungkan lagi harus memasukkan sandi secara manual. Jadi seperti itu. Di sini untuk jaringan yang pernah kita connect, di sini ada tulisan edit. Nah, itu bisa juga menghapus sekaligus atau beberapa dengan memilih bagian ini. Itu saja caranya, silakan dicoba, semoga bermanfaat.